Ai ibe joan nga parangatau ama ve mia uba ngano peno. Mungkunya ngano peo parangatau ama. Poye jijui nga kwapa ngampu. Ngaresa kave joan nga jau ve mia uba ngano pe. Kueramu janeru warete nga remi murera nga kwavi. Karupa mi yave futani po nga manui. Janeru tuvera moyavamu. Jau nga ngano pe. Hojio pe nga mome. Ura uveyo ngare miagwa ngā wau jejui ngare viri. A eramu futat ngā jejui ngare oje mojo o kaipa nyua ngā vi. Ve viri ngā ora uve jejui ngā oje rovaka ngane. Ma yare te peko. Chau ngā nganupe. Nani, ma apete ne ura, aru ete ore ene. Chau ngā ngāupe. Pe ye yua ye rupi, te pe sa yau. Jau nga ngunupe, a eramu ngun wau jijui nga rupi. A wau nga umaema nga rekwawa upe nga puri. Kwara jere wamu nga wau umaema. Umaemire nga upa oparangutau kwara rese poro mukuran. Jijui nga reviri o mae nga murera Andrea. Iwa nga jijui nga mome u tenu parera poromu. Aeramu Andre nga avau nga reviri. Aere Andre nga avau fe ki ira nga rogipe. Simu nga rogipe. Janeru warete ngare mi murera nga ore arwe sak ai i. Jau nga ve ki ira nga upe avau. Kristu jau nga jare juwarete ngare mi murera nga upe. Aeramu Andre nga ve ki ira nga re avau jijui nga upe. Ngare sakave jijui nga jau nga upe. Simão ni po enerera, eneru va ngarera nyua, ava muje enere rongi, se faji anung enere. Jau nga ngaupe, nga je ingimu sefa nga hinunga ngare. Pedro ea futat poromu, Pedroa ea ita. Hai ive jejui nga jau nganupe. Garireya ibu peji oi. Jau nga nganupe. Watai no neve jejui nga vau Felipe nga reka. Nga resakave nga Felipe nga mokbua. Ere jua je rupi. Jau nga ngaupe. Nai i. Jau nga ngaupe. Felipe nga pesaita pevara. Simão Pedro nga. André nga. Mimera nga aipo pevara. Oma ura ue Felipe nga avao Natanayo nga reka. Are sakave nga jau. Uma te ama jazi nga ka arana kwasi ari no nga mure era kwe. Ai po nga ore aru esak. Jare yuare te nga ye e nga mame wara nga nane ka arana kwasi a nga re era kwe no. Jau nga upe avau. Nga futa tore aru esak ai i. Jose nga ra ura nga. Ye yui nga nazare avi nga ruri. Jau nga Natanael nga upe. Aipo nga eramu Natanael nga jau. A yasi po Nazare avisi po mama esa geruri. Jau Natanael nga Felipe nga upe. Aipo eramu. Ere yua nga resaka. Jau Felipe nga upe. A erave nga vau nga resaka nga rupi. Vero vuga uve jejui nga Natanael nga resaka. Koramu esa nge mae nga. Isayo nga jua purera rete nga. Jau nga ngare sakave. Ni mei nga mama ea jia te nako nga homome u. Ni pore re koe mai nga. Jau jejui nga ngaupeu ama. Avamu te anje re saga pekoi. Marane ne a eramu je kwa apa ki ei. Jau nga jejui ngaupe aipo eramu. Figuera uva uripe nere na muje nere sangia i. Ene upe Filipi nga porangata. Enu neve je nere sangia i. Jau jejui nga ngaupe. Ku, yare yuare te ngara urare te afutani po. Aje ene kisa. Jau Natanael nga jejui ngaupe. Ene a uriarare te a ore. Isael nga yuapureramu ore. Jau nga ngaupe. Figuera uva uripe jenere sangi,
era ubete jere raviara pera e. Jau jejui nga ngaupe. Anure ni po mama e sangea penemia poa eme futa jeia poi. Ai poa teresa jau. Jau jejui nga natanaeu ngaupeu ama. Aeramo jejui nga jau nganupe na jue jue ete. Mama e a jia tete jia mame upenupe. Jia pene ki ira retea. Anure ni po pe uvanga vonga resaka. Uvangi pe warak nga jiwa jere. Tura ni po pe saka. Nga jiu pirana ne ni po pe saka nu. Aeramo ni po pe jau. A jia futat. Jane ruware te ngare mi mure rak ngara e. Jau ni po pe jie hai po re sangire. Jau jejui nga nganupe.